Hoy combiné con este. Día 9 hablando de perros, el Bosseron. Este perro que me recuerda mucho a los colores de un Rottweiler, supongo que es porque es más famoso para mí. Es un perro pastor francés, me gusta eso y es muy enérgico. Tiene un porte muy chido, se ve guapillo, ¿no? O sea, como que se ve como portoso. Puede pesar hasta 38 kilos. Es un perro muy inteligente, pero sí necesitas experiencia. Es un perro de pastoreo, entonces necesitas espacio también. Se usaba antes para... Se usaba para cuidar ganado y ovejas, pues. Y es de Francia, entonces. Y véanlo, trae flow. Está chido. No sé si le cortaron las orejas o si ya nacen así, pero a mí me gustó mucho. ¿Tú qué opinas de él? Te leo en los comentarios. Y guacha aquí cómo se ve. Flow, flow, flow.